box corrugated asibe kubabwate Boomerang ayuali ayechigech emerongetato asama mabati ali ayechigech emerongibire na isano na isato mbabwate Tile Provels alia Oriental Elegantal Versatile Grows na buigo na Versatile Mat MRM ni kubabwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na buigo Web Design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Ubutambe gwe mabati liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabati liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Ouru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika. Ayo uchanye warrant na wigo ayo orakoberwe kasule asubwango. Edukenya ya Ouru Superstores. Yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo. Iyo erangene duka ya Safaricom. Wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers. Iyo ere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werere bya umwanchwa omurigereri Ogetembe TV litukeliga ali Alamisi tariki kianda omutinyo 10 umwaka wa 2025 kene kionga chinsa ibere ase magoroba ya lero nche nigongorokwa arudi ototo nyangiri utokubwatana kwanza memenyerelio nigo akorokwa Wilson Makoli na aya negatiana kwa legenia ase kionga chinsa ibere magoroba ya lero. Na bantu bamito monkonye se more timbwati morembe timbwati buya none ikera abwe abana bali gosoma bale metani abande bakale se bakale timanyitie se bakale omusbati Firis bochere kolera abana bwaya magiga yogotebekana guchabwa amo no mochibu igendukirite ere gosali wakurwase engayaye in our schools. Otherwise, what we want to say, hiyo maneno wanasema eti wanataka wawe huru, hakuna maneno ya kuitwa huru because where they are wako na uhuru. Aborokia bachune secondary mbe bwato bosibole asebale inengwana mulikyo manebe kiombe kana Kisi South. Brian Opani Mokai shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Brian Mukaya ni gatiani gwa lero una omwamsie omochoro muya ime bunge Nyamira oirali bagalia ye Dennis Machungo wetrasi kiama gya ODM. Murigereri kionga chinsa ibere togo chakurase county ya Nyamira nemono ebunge ya Kitutu Masaba ye kurano mujumbe bwe bunge yo omo sike krivo banekisairo aseti tukolia lero yanya kabage kubwaterana amo ne
kiumbe kia American Tower Corporation ATC erikwanekea buna ngobwatana bale erio gokinia masomo ase ebunge yo nabo igo korigeria abasae emiremo kubwatakana amone gatambukire kyo nigo mirubali ao yekerero ya nyakwa gochakwa me ebunge yo muna gutuma muri kito World Cup okara gukwana asibiriro ime yaburabwa ase kaunti ya Nyamira ugamba nigabolirie kubwatirana na bubwatani ao ilio kweneke buna chiskoro chega Kenya chagenderere gukora bya asa masomo na mono chinga kichigatoro chie asa matemo manene yo mwaka oyo. We want each one of you to talk to our students, to talk to our learners, to talk to our teachers, to support them so that we can be able to do an exam that is even cleaner than the one we did last year. Ndemusi omurigerere togosaba kwabera ase engenchogo tutukana kwa jaka okane kiwabo kolinde ekionga chinsebere nigo togochakorwa ase ebunge ya burabu astokubaye gomuna nigo omuyiga obwa okomwenia omosubati imeri sagini onyaka baho gwekiranwa na barai abo banyaka bakorawa amaono mwasiri wechisemi omusike Julius Migosi ogamba egati ya barai banda bange asensemo yae omwasiri Julius Migosi ogamba nigaira libagelio na kobolia aba nakobolia ababwatani bonse banyaka bakobwatirana elio gosira aborokigwa chikage bagandikwerobelia ko chikokora amatemu amanene yo mwaka oiga omurikito Daniel Ntiri namange gukwana asibiriro ime yaburabwa ase kaunti ya Nyamira ugamba nigabolirie kubwatirana na bubwatani ao ilio kweneke buna chiskoro chega Kenya chagenderere gukora bya asa masomo na mono chinga kichigatoro chie asa matemo manene yo mwaka oyo. We want each one of you to talk to our students, to talk to our learners, to talk to our teachers, to support them so that we can be able to do an exam that is even cleaner than the one we did last year. Umanyete abaguzi ikonye ntuchahira kwa sababu bana tanganko ibatura matemo. Last year we used another system that ensured that matemo ito are credible and clean. We want to carry on like that. Ukwana chinga ki chibiriro hasumoiga wikiranwa na barai au igati abo mugavana we county ya Nyamira umosiki Amos Nyaribo musiki Jafeth Nyakundi kurwa kitutu cha North mugavana umukoro we county ya Kisii igati ya bande ugamba nigo chinga kicho agendera komochia balia bagopinge serikali goso opposition ubabulia gutwara umanyi boisaine chingaki bako yachechelia omenta buna chingaki chiga ne chamagendero. So as you complain with facts. Talk to people about facts. Votes are not a joke. I've run for parliament from 2007 against Jimmy. I lost several times. And last 2022 I ran for governor. We were with Machogu. Tukaangushwa mpaka kachichora chini. Alafu mzee tutakasema tumeonea huruma, wacha Machogu wafanye tu andafu na mimi nifanye tu andafu. Asense mwende Nyalibo nigarwe segeto hase balia bakori y'Uburai koira ngora chimbero cyabo nabona okoboko komosi na kuguka kora konyo muntu goswa bisi hase kero kende yonsi keria mereta mate abaraya baiga babulia okwegwa gwechimbwa cyenye gusira bakwanira siasa nabande bakoyigikiria hase menga boneye ambaria mokubo chikura sabachikura na unyenyekevu ekiagara orate segi kura nchi komenta kana igo sabachikura bubuya kuya abantu bara njema kuboyo onde agambe. So if it were not for George Lawrence Sagi nakanaende dindi abuno muchugu. So we appreciate this family, we appreciate Omongi na Mary Sagini esengencho one Omongi na Sagini are very philanthropic. Ebintu bire byasogeta muisonde una naronje chiparangire jingobe kwera Nyamira todigere isukuru maraje ndeke rwanda komote amoto penga ngakirende mo tutige Nyamira sika nande mbono no jinga muwate pa election iga nyasio rwanda komote ne mawo ya saba harai monye ngombe no boronge njena ya musuka aliyese na badinga ngwaka namba 6 nonde ekera ko nyoma Margaret abana bae bana Margaret no barega nje best man ones. Igo, this is a family, as you can hear, that I know very well.
that I've known all these years, and really, for a long time, this is our journey as human beings. Ne sabari kuna mwanya abantu no koranga ki na tolera paka ankyo kero mondo karanse ga ukatale sabari tatigonde tayo tagete ese Q abega alibosio nkurubathire gathaseni kya gatembe kurega se kaunti ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel untiri Antumulgali ali tukogo semero bali yokolingolia bali baguchikoligia ebirogo asobo chalio bakabo kuchokaleka mutinyo gocha kurwase kaunti ya Nyamira nikuboikali tuko lya lero ase abronere abanyaka bakwanekiwa nekyombekyo ya IPC ase kaunti gose ase ase wodi elia yekerenyo nigo baguchikoba aba amusiko sababrwanere baguchikoba abarwanere kienda nabo igo ase wodi ya Nyamaiya nigo banjira nigo sabanekibwa abarwanere batano batatu munagutumanye muri kito Fatikari Gisemba Ekiombe kya IPC nigo rero baikia omwerio omoroberio bukubaringoria abarwanereri bekerogo kyobo MCA bwa Nyamaiya nabo igo ekerenyo osio bobochorio boke bwechitariki 22 chomutieni ogocha. Finally na very cleared na IPC na endebono fully been cleared by IBC to contest as a candidate. Igo ni gonte ni nene chama kia Progressive Party of Kenya. Igo ngosaba abantu banyamaiya bonsi nga beso kia sobonge elinde tonyale gochoro murai urareta magenderase wodi ya Nyamaiya. Kurase wodi ya Ekerenyo nigo Francis Amenya wikiama kia UDA Jeremiah Ongaro wikiama kia UPA nabo igo Dominic Gasora wikiama kia DCP negati ya baria banchirwa gochia kuriya obo MCA bwa Ekerenyo. Nomination ya IPC nereye egokiria Jeremiah Ongaro koba oyo komnyokera egente kia Ekerenyo as a UPA nere serikali eganyire na Kenya ngima ase omwaka 2027 naende nere serikali abantu baitu bagusi bagotebanga no turamo tubwaterane ekiagera gento nkeriga ko base Kenya goikomugusi abamo asoko bwaterana asobo koreri achinjira Jones Edward Majuki oyonere konya ubwatirango yobo MCA bwa Ekerenyo nigo atachia kubeka masakaraye ase kiombe ekyo kya IPC. Mimi ni mheshimiwa Edward Machuki ambaye alikuwa anafaa kurepresent makaratasi yake kwa IPC leo kupitia chama cha Jubilee, lakini sababu ya uhusiano wetu kutoka kwa mheshimiwa Fred Matiang'i na chama ya UPA, sisi tumekubaliana kwa sauti moja kwamba tutaunga kiongozi wa chama ya UPA aweze kubeberusa bendera yetu kama upinzani, ndiposa tuweze kukomboa watu wetu hapa Ekerenyo. Maiga yaya nigo ababwatani bekiama kya UPA nigo bakwanire ayaiga abana UPA komoranje Ongaro amano ne president yeto Matiang'i abuna bantu takaze keke ese yere ground ne ya Ruto na Matiang'i abantu babiri tuwakera muri Ongaro UPA saiga yomugusi obwate si Matiang'i airo mo president data comment aiga tibese tibagondara na chirochio Chiri cheino bairete bonus bairete nusu bakarete nusu bakoba chibesa mokori na kurase wodi ya Nyamaiya ime ya West Mugirango nigo amarieta ya barwanereri batano na batatu anjirwa na IPC asogo chakuriya obo MCA bwa Nyamaiya. Ikintu nani sababa abantu banyamaya number 1 turanja namna abana abo tubasabu tumanekera turese campaign tura ikora chomorembe tumbate efficient ya abata yamaya nere egere abana bantu banyamaya bakabwatu amushi na no barachore no guchorwa ase katia ito yomozi orabe na nere nyasaya tema na nere yuko egere ko mari bagari ya kore mirembiya tagete mbate binje nyandieka
nimbwate experience ya kenene kurwa sogo korega ese serikali yaito kiagera na korere serikali yaite nene the national government more than 20 years na korere serikali yaite nke ya county government of Nyamira for more than 10 years nimbwate experience ya ti sector igolende ase amangano bugambie sege songo toka governance nyasao ngeri chingaki na somira yonsi naende aina rongo jukoira se county government yeti assembly ya Nyamira inko reporter Gatembe kurwaiga Ekerenyo iye gutoka meye bunge ya North Mugirange county ya Nyamira Jefatigad Kisemba kurwa se bunge ya Kitutu Masaba nige kiombe gia ATC go se American Tower Corporation kia bwatrana amono mujumbe we bunge ya Kitutu Masaba musikigere ivumbani gisairo koja kemerobali yugo sira chisemi anse bunge yo mnago tumonye mulikito Paul Cup Okara nigo erumbiriga ya American Tower Corporation yani ATC kubwatrana amone bunge ya Kitutu bwa Masaba erumbiria Ajir na wegone wizara ya ICT meye yense ya Kenya babwatokire omurobeli yora tukunyara kabogo kubakonya abange ime bunge yega yabo Kitutu bwa Masaba kwenyolera obumanyigoro yo mtandao obubora abakonye kwenekia urera barabungwiri kabale na kwenyolera uboita kurwa senjere yega yekerero morobeli yega kubwatanamo na ebunge ya Kitutu bwa Masaba eyukora wamo no bunge Clive Mbanegisairo nigogo keirwa mona bange oyokolenganamo nekyombe kya ATC ora kunyara kabo kubakonya abange kurwa sinseme chigana n'abasaye kwenyolere emirimo eyuere yemitandao. Mkiingia hapo mnajifunza maneno mingi, kama ni watu wa Gen Z mnaanza maneno ya kujiendeleza, mnaweza fanya biashara. Siku hizi kuna kitu inaitwa TikTok na Instagram, una advertise zile vitu unafanya. Kama wewe ni fundi wa nguo, unaweza ingia hapo ujifundishe design mingi za kushona nguo. So kuna maneno mingi mnaweza jinufaisha nayo kutoka kwa hii digital community. Nomorobeli abange bagendere ko bakogokera bakorawa amo nomo SCC korwa set nseme chiga che sub county amanga barayibande korwa nseme chiga bajogokeire oyo babodira bwe buli kweneka binango babwate sibarabana babo nonyabiro bwatomoyo bogwe somigoro yemitandao kwibwatania ase chiabise chiga nabigo nebirasi biga bigo rubene imeye chinseme chiga chiamanga ase obisi yebunge ya Kitutu bwa Masaba imeye chinseme chiga chiatombe. Ningependa kuchallenge vijana wale wako hapa. Let's not be idle. When such facilities are brought near us, let's use them. Kama wenzetu ambao wamesema siku hizi dunia imekuwa digital, it's a digital world. Kuna kazi nyingi ambazo tunaweza kufanya mtandaoni. Kujeni hapa, muingie pale, tusome ili tuwe na community ambayo imesoma kabisa. Ukwanekere kyo mubunge wechinseme chiga omuski Clive Mbanegisairo nigo ahorekirwa kogokiwa kwaye kubwatikana mono kubwatira no kwiga bagendera kwa bakubwatirana igento kolengana monera agendera kwa bakubaboli abaiboli no bwatomoyo bwo gwancha kwaniki binango tumeka bale enseme yega yanyare ko bagikwigura bene eyo iranyare koba ikobakonya abange kurase chinseme chiga cyabo Kitutu kwegendereria nane nasinchira yemitandao ntoruga mobenga nengo ko mwacha korora abana baburigura twagana nire kingo eta chiwiki bere ko rubono nyora abana 40 bale maikerasi. ATC could have taken this to another place, lakini wamesema wanaletea watu ya Tumbe. Let us make use of it. Nokubwatana kwanyara kabago kubekwa egati yaba igababere ngukwanira mu bunga bachinseme chiga omuski Clive Mbanegisairo amo nabegoneo ahabishiga ya ATC eyo ebwate nanene chingikero cha imeyenseri America yagendera kabago kulira ngene kunyara kabago gusira okubwatira no kuiga eri abange kwanyolera obwaita. Please take advantage of these opportunities here so that you can also improve your life. Negento kyanyara kabaga kwa guoko boko amo no omwakilishi kurwase wizara ya ICT miyense ya Kenya oyo otebiruna wizara ya ICT nigebwata emerobeli menge na nene kuchia saba sai na balia banjete utumeka emitandao. Serikali morai
halafu so nama ile na kia kwa rai ile ndolia egero nyora serikali ya support ole taraba ndaba yegendo mubungo yiga borogongorwa bugitutu bwa masaba bwegoritu kulia lero ni ganyara ko bagakwigora ebirasi bibere imeje skulu ya Nyimetembe DOK yego toke meje wadi ya Kimera waigo nigo mujumbo yiganyara ko bagakwigora bene kinyumba cyobo cyo imeje skulu ya Bwendo Primary yego toke meje wadi ya Magombo ebunga yiga ya bugitutu bwa masaba unenchire ya moyo ko genderia magendera yana gusira Kisemi ase orogongo rwa bugitutu bwa masaba inko reporteri getaseni kya wanjete kya Gatembe kuraiga imeje bunga ya bugitutu bwa masaba imeje county ya Nyamira inche gongoro ko Polycarp ukara tumurigereri rituko ria lero nigo Brian Mukaya hatiani gwa hamna omo MCA omoye omochore imeje wodi ya Nyamira uyo nyakabaga kwira libaga ria Dennis Machungo oyuorenge omo MCA omochore gwitira kya magia ODM Molikito Fatika Disemba nigatole ne robot ruwa senchira yabwekirana ebunge ye county ya Nyamira nigo asibikaro bya rero mambya pamutiania Brian Mukaya kuna omo MCA omochore wikia makia ODM. I, Brian Opande Mukaya, shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Assembly Member at Nyamira County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment. Aya nigo agokorekana maiga yekigambiro kya Nyamira gutugutirare ogochorwa kwa Dickson Machungo gocha ase bunge ye county ya Nyamira asikiria buna nigo aitanitie emiaka. Number 3, name Brian Opande Mukaya, gender male. ID number ending with 380, special interest youth. Name of party, Orange Democratic Movement. Seat allocated 1. Signed by Erastus Edan Etakon, Chairperson, Independent Electoral and Boundary Review. Maiga yogochorwa ukukwa Brian Mukaya puna omo MCA omochore nigo akwanire enkwana ejeiga. I take this opportunity to thank God for this far He has brought me. It's a great journey. I know it's difficult to be here, but honestly I thank God. Secondly, I thank the party, that's ODM, for having this opportunity to nominate me as the youth MCA to this assembly. As well, I want to promise this assembly that I will represent the youth as much as possible. Chinkaki echecho nigo aba MCA bebunge ye county eyo paira chinkaki chiga na kumwarigania asebikaro bebunge ye county ya Nyamira. I wish to inform you that these honorable members are very welcoming. You consult with them, you consult with those people to make sure that your new ideas, you are now fresh, to check with this honorable house to make sure that we deliver our mandate to the people of the great county of Nyamira. We believe the assembly will be vibrant. He will contribute in matters that affect youth in this assembly, and that will help us, some of our members who are slightly older, to understand the issues that are affecting youth. Kingo reportera Gatembe korase bunge ye county ya Nyamira eye kutoka imeya ward ya Township West Mugirango Fatika Disemba. Tumurigererie chingaki abarokigwa abebirasi gusebirengo bagendere kuyarigania samatemu manene y'umwaka wiga ritukuria lero ase chinsemo chia Kisii South aniga babwatani gose aborokia be chinsemo abaria bechikucho boroso na chicha secondary banyaga bakomerana puna enjira ya moyo korotota emerobelio Jonsi yo kwarigania amatema yugose ogokorwo kwa matema yuo ayo guchiko chaka amatuka make gose kichinge chire mutwe Mulikito dipone asanya nigatolingano atwaleria roboti rwa senjira yobwikira
Rituko ria rero ekiombe kia barimu korwa Kisii South yugotoka ye bunge ya Bonchari nigo baumirana asogosemania na baigo gusangiriria ebirengererio na kubika imiroberio asogoteneneri wa matemwa manene aribosio anana yobente gochaka ikigocha. Jared Mariela Nyabongoe, the Executive Secretary, NAT Kisii South Branch. Today we were here during the briefing exercise for our learners who are going to sit for the examination this year. And I want to take this opportunity to wish all of the learners in Kenya, across the country, all the best as they sit down for the examination. Asekerenga gyokoganiria aborokiwa amaya anena samate mwa manene nigobono baruro kuboria asobwasyoku na boigo boene konekiwa anene asomurobulio yo kogochiko chaka. As we are handling this examination, we want integrity na mtihani itoke ikiwa sawa. And I know our teachers have promised kwamba watakisha kwamba mtihani wote umefanywa vizuri na matokeo itatokea vizuri. Okwanekerekyo omo Executive Secretary wekiombe kia NAT ime ya Kisii South nigobono akwanira engana yabe kwa ase mitandao chingaki kiombe kia barimu ba GSS barolekana gotaka oboene wo wetenenera asekerengo kiabo. This issue they are addressing, we all understand very well that even in our universities, we have many groups which are incorporated in universities. There is diploma courses which are there, there is degree courses which are there, but those lecturers have not yet demanded that they need their chancellors. It is long. If we remember from the beginning, the Form 4 levels has been there. They were hostile on Form 4 area or secondary section. So we are saying that if the JSS demands an autonomy, that is null and void, and they want to say categorically here that as a union, we are supporting them to remain under our HOIs in our primary section. Anybody can be a leader. So as much as the HOIs are handling them, we have not seen any problem in what is happening in our schools. Otherwise, what we want to say, hiyo maneno wanasema eti wanataka wawe huru, hakuna maneno ya kuitwa huru because where they are wako na uhuru. Chiga chechecho nigobono abolie serikali kuligerelia muswada orase bunge aneno yolengete abalimu. Na amba serikali hivi, there is the session paper number 1 2025 which is on parliament and it is not yet complete. We want them to give it out, let them sign it out and let it work. President alitoana pesa. Our government used the money to have given the presidential working party report ambao walipita wakatoa ujumbe na maneno walipitisha ni sisi kama wananchi tulipitisha. Kwa ripoti ile kitaseni kia ukia gatembe kurega sebunge ya Bonchari ilitana nigongoro kwa Dipon Asanya. Mwanchu murigereri musubate Felix Bochere niga gotebekana huna niganya takaba koirwa ase enyomba gose ase abisyo mugambi asanya takaba gakwaigwe gesuro egetindi ase bono iganya takaba kobolia anya takaba kwanyorera obwende bwae korengana ere kitambukire kiona kiretere gosiria nonye ni nyuma yae munagotumenye mulikito Gilbert Kobi. Ugutaba okuburendi obuya nakwo kwa mwirito musubate Felix Bochere umagwa kunganya kurwa bwoye asoko obwa ubusagano magiga yaye kwenyora asoko musana no konene baenegetigwe omwaka o 2018 November. Ono kurueli timbu ati molembe. Ono nanyorete na indeli ruba ligocha kondigi nganchwa to tabie kina kiao. Ngayo koira oigorete gosena kiao kwartande nkobuga bantabe bakare kompati bangite. Nalina bugete tigangenda anti correction imboli. Felix Bochere nigo akweresera buna magiga ya enyaruka yaye koire na mega yo kubura ase ikie yemo keroba chieta somutimo kubwo kubungachire gukora obonchire bwae bwo koni getiria sensemo ya tono nigo agosetwe asogotegwo bunu mwana oyo nyari ko bakubwatwa na koirwa ase abisi omukonyi bwo chief asensemo ya kirongorori libuna bamara bakamubwata bakamatebireta kautensi asali akabateini manyeto muroto ile ta kurukuntereba ero ile ta kautensi na injo yongire ta kurukuswitch bagasoa ko baita bakabasiba chingoli bakabareta bonekero na rure sengo kole biasara nganya babekira maroli bataite gosambo mu muroli nkabugari monga uwi gakitika ko musamba ko mwa babwatire torigyo mwana oli asale
atoke ekyo kyalenge egyo kogosia mono nkirianga omukonyi bw'omu chifu ime ya bisia ya sensemu ya kirungorori batuleti batano ase babere batayo bono basirira magimabo mbamuruseti chianga na komwaye gesuro getari keronge kare getirianda omuswati oyo Phyllis Bochere ngoso goitunga rusuku chianga chonsi pinga chaburunga tugetirianda timbege tiende yonsi nonenke bakanyita bagakora na babantu baikire chitiri sabu bakandubisi chibichande bosa bandusi ntugamiri ngorokiri igoro nde bosa nkarera ngatimoka bane kero bantiga abantu baichoire nali nabo oli gakiga igangayinde ngasoka otema kwaye kurigio bokonyi bwanchera chinde chonsi no nyamagega yaye koigwa EP3 form nabo igakaye ichoria nabo igogutwara obikurwa segeta seni kyabanyanyimbo ya Kenya ngutwalete matunda ndonsi nkagenda Kenya polisi nkaripoti ngarikopi bantenda nyagitari kero na nyagitari nkairana nande polisi ngabatebya omwana oli ono itiru mono gaki monkonyera ngagenda odio ngatebi dio wanyu akagenda agake simi bono mugambi agakora akamateireta amabusi ya yarabo bonekera umugambi iguna na dio murangeiri akarangeria abantu kenyure kigimo akabatebya mukungu oli ochira gonsoera Nchumugende Kenya mukane nche timu iteti. Otema kwane kumurigia omukonyi bw'omuchifu bw'ensemo ya kirongorori obatebekana kuba magega ya ayonsi ngutwalite machibu asenge ncho talenge kubogoria esimi ebiro narenge kumwakira. Gusaba kwa ya Phyllis Bochere nkurianga anyore omurembe abana baye batige kwa gwachimba na ikina kiaye kegendere elyo anyoro obwene bwaye ataranyoro gwikira bono kali nkonye na abantu bamito monkonye se more timbwati morembe timbwati buya none ikera abwe abana mbali gosome bare metani abande bakare se bakare timanyitie se bakare Milia kwaye buna obwasyoku obwene nabo igokoba uko nachwa gwekina kyaye koroku yango chikonya koba ko mokonya kuri bateregatembe kurwa sensemo yabu machoge burabu county ya Kisya Maritani nche Gilbert Kobi Mancho murigereri goikirabo no tokorera ensemega yekionga chinsa ibere kurende ase gosemaga yo mutimo komokego nigo tugochikomera nere Dr. Kena Mose onsari gokurasnya kita World Fit this center nyago batokorigereria amange igoro yo komenya okuya kebo chanugo tosko challenge ngorokaro ne toto nyangiri kuransa memanyerio nigo togwatera nayo Wilson Makoli kurwa sema ya transmission ga kurwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri tosko challenge Aga teri omuntu olukwensi mirorigere bizi boiko abantu kama no monta kalenda seitaria que gogiaya akarusimio kaya kareka gudura akapuliki mnyangitari akafonyo wake lakini akoraba kwetu Jera kimiro to rusise kutito leo kizo kule Pagaka ninjo ninjo etembe ninjo dorome ninjo mangana mazu ninjo bangina ninjo Muchiota tokonya gosoka baya n'abanji barumana umuchiota huwa no muchiore ngo umuya uko nabasoka baya n'abantu barumeme umucyumuya chinkwana chingiya mucyota toko nabasoka baya n'abantu barumeme kai mucyumuyo ubona abantu barona abayabuka becho gato bakora ibintu gete ikini bintu go torokinga tigatubwika n'abandi soko ndera gukora ari amaya atakira aseme chitu n'ebinyoro byitu mucyota toko nabasoka baya ko n'abantu barumeme urumeme chinkwana Pagaka ninjo etembe ninjo dorome ninjo mangana mazu ninjo bangina ninjo
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumrang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati aliaye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate Tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores yegotoka se nyumba ya Complex niyo muchuyigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone kisimiki, uhuru na bwate.